azul ansuf yes-wen wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ tadwilt-nwen tadwilt Micro Ver asawaḍ yelli iswi n GSK tajmaɛt n GSK s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen bac ad nqim tignatin akkinni anda ad nawi isallen ومن بعد ad tili tagnit anda tzemrem ad d-tikim s ttawil n Viber ar 0772 13 88 88 ad d-tawim ṛṛay-nwen amek i tettwalim tilufa i d-iḍerrun ama deg waddal ama deg wayen niḍen وذيغني أدفكم تكتيوين ما تسعام ديزيدي هكاكي ديفلوبي ما تبغى ما تنتي تفكم دكوين إغيعنن وين يكون يعنن ذا شو كان هي دير راجل إيتيكي لقد تنتنوق مبيغرانا ولا قال أنت مراقب ولا قال أنت ميزعف إلاق أنفهم باللي نخدم تدويلت باش أنا زرزات باش أنا نفهم تمثال ونفهمنا أنا تمثال السيديس فهم وايض إي أون أفونس دونك الساكنين ذا شي فرد ناوي يسلن من عدي ديريكتمون ريسلن تم زواروث الاخبار كي ديفونس ود مونسيف ديك وخام لا جي اس كا يدينا انا كني باللي اسلامي الزلفاني اكد معاون نيس فخري اكدو ميورار الدراجين سمحنا سن باش هذا داكشي من غير تمورت الجزائر دا شو كانوا قبل دورنا ذاكينين غير تيزوزو خاطر ذاك درن هذه لا قد نخدمن اتنكمنن ازال السمانه مهات ذي حد تمي وين تمور ثم ذي عنبا اما عند النظن عند لا نسوي في داكا الدوله ايواكيني دونك تفرع تمثال الوسواس ني لان يظلي غف الشوغف وسنسمحنا تكشمن ثقرا اثني بردواس عند تكشمن بلا شده بلا المشقه سكين كاستيون خاطر تسيني دي كاستيون ادمينستراتيف دي رولاسيون الدوله غير فايض ماشي شمكان ماشي كان سعدي كان دونك الحمد لله ليسونسيال تفرع خاصة كني زلفاني فخرين كنت دراجين راتين ستاج بقبو راتين ستاج مستانم بلاش كثراتين خاطر هادي فاك وديرني تورا اميش ارزات بلوندي الوقت اللي كاروف كلشي غلي فوق روليس معنى ذي تقرا ويا كاروف يخدم القديشه من القران هذا دناوي ومن بعد غفا وليدي بوين ذيون لونطارتيان يستخدم لا جي اس كان لا كومونيكاسيون لا جي اس كان يجاوب بدا فكره التمثال هذا دناوي فلاس هذا لو كان غير ثما نسلفاني الطبال مازاليت ذي ليبيا مازالوا يقولوا لنا نسى سي ان بروبليم دونك اما نخزر هكا كي ثورا اطاس لي زابسون يسعى لا جي اس كا دي القديشه كي وهدي تيرغوها غادي يسدو الناس 20 نوفمبر
الطوبال درنا ريف الطوبال الى جومات هذاك تيزوزو تيزيبو عليه تيزين ضايب باش ذاكي وكي تمثلت الكوفيد دراجي بولحيا غافن بالغربي لا بليسور فوالا الحصون هاتها الوضعيه لي نون لي بلو كونو لا جي اس كا دوي كاين على كل حال معنى لاني المزين يوفي دينا مسكاروف او العالم يند بلي قدشن خدمن القديشن معنى يند مازال هذاك كملن هذا حرصني ما نسن ارزات باش ادسعون امكن نسن اكني وثان ذي لا جي اس كا دي تماس شريف ملال ولا يبد يوت تمليليت نا يونس يستقسان وميس لو بوتور يند بلي il est toujours en contact permanent de l'équipe يقدشن دي مستغانم نتصطفن شغال داكيني الطاسي غبلان الا داكيني الا خاطني ريقلي يند بلي توالي سودم العالي نا اوبتيميست باش السطاج كاينين مستغانم ويدوينا هذه يلها امين بوكفون دونك ريوسيت بور لو ستاج يفيليسيتي ديغني إميورارن إيد كونفوكين لي زيكيب لي سيليكسيون ناسيونال لي U20 كانت تزرم دعر فيه ودايفان فارس رمضان عبد اللطيف غارديان دو بيوت كنا الشط الجبري وكاينين ادرزون اسن 25 سبتمبر كاينين الما سنة 10 اكتوبر غار يون لو ستاج رديلين نورمالمون دي لو سي تي ان يوم خارن سيدي موسى السونتر تكنيك سيدي موسى لافاف مادلي يو دي 7 ساعه سين ميورارن بو دجان امياس كل مزين الياس وكينين ادرزون اسن 27 نورمالمون اسن 27 سبتمبر كينين اي ماد 11 اكتوبر ذي يون روغروبمون لا سيليكسيون ارديلين دي 5 مليانه نورمالمون دينا دي 5 مليانه الاكاديميين 5 مليانه كان ايتي دانونسي لافاب دونك فوالا هذه كان ماس مراد كاروف السمانه كاينين يرنا غير تماس يوسف عمارين الا ندس لغما اللي 15 وديرني تانونسيت لا جي اس كان والسنه كيعدان لونجاجمون حميد سويبس باش يخدم لا فورماسيون دي غارديان فوالا اسل حدا كاينين دونك سلاز كان اديري ان بوين دو بريس مضبرا لا جي اس كان دينا دي مستغانم غا في 11 اوزال ماذا سنسبت ازكا سلازكا دونك اسل حد بوين بريس سلازكا سنسبت غا في 8 الصباح تغنسان يتصوران لي فوتوغراف لي شان تلفزيون زمان تدرزون تطفن دي زيماج غا في 8 الصباح كنخدم لا جي اس كذا كيني تيشكي على في دي ماتش دو النظام فوالا يفضي غامسان بلي لا جي اس كتفاضل ريكروتي ان اتاكون كونغولي على حساب لو بوتور وقيل سيدي بوين نا كومبيتيسيون يدينا انايا كينين دونك داشو دي فناري سميسان هو كينين نند كان اليلي يسعى 23 اسكوسن ديال عمريس اي يعني ميورادن لا جي اس كان يعدان دي لا جي اس كان يديوفان مخوان النظام تبويا عن النظام هذا نسمي كي كان انيس رناي يستنيا دلو اس بيسكرا سينيس بواسن مادنا بيل سعدو داين ابارامون سي اوفيسيال داين يستنيا ويا الانسان ذي المولوديه ان الجزائر اثني وفق ربي ودي وفق ربي اميورار لا جي اس كان ذي غنير ما نقول غير لا روفي دو بريس في دمبويا ديجا الصبح كاينين يا ان كرون كونفلي ابارامون غير عمر بهلول يون مضبره مقرني لافاف اكد باكيرين النور الدين
وإذا نتا تيكي البيرو فيدرال دونك إلا يون الخلاف دا مقران أندا يزمر ديوين يعكورني مقران داخل بخام لافاف ما نقيم دي روان دا بلان يخرج ميورار انا كمشتين يورار لا دومي فينال يصولن تربعتينس ديسبيرونس دو تونس كونتر هلال الشبان يتربح سين يسوين غير ولاش وشتي بيد الدوزيام بيت فوالا يتملي ثاكينين على حساب تمتيدي بوين مال البيتور ناض كومبيتيسيون نوتي على ذاكينين سينا سورتي دونك سي اون انفورماسيون اي دوبوي دي كارميسنا كينيو ناناك زال ثمانية ميوران تموت الجزائر إيدي كان ديت ملي ثاكينيو ثمان أكتايضا كرادا مدروس 8 يميوران الجزائر إيدي كان دونك وسبعة لعبن اون ميم طون دونك فوالا دا شو نظني في بغير بالك هذا الدوير هادينا كان مثلا مدد نسميكتي كان انواع ايدي ميوران لا جي اس كان يتسكين لي او 17 اسلام ينس مس محمد لاسيت السيليكسيونير ينس أزان 25 يميورارن جالسن سينا كين لا جي اس كا بودجا أكد مزين مليلن دونك لاكاديمي 5 مليون عندنا دخلنا ستاج دي 27 شتنبر يمد 10 أكتوبر مالي او 20 السيليكسيونور ينس مس بن اسماعيل مس صبر بن اسماعيل اي نسا يكونفوكي دازال 34 لي جوار السيتيان سيدي موسى دينا خدمن تملي ناس لو ريغروبمون سن باش هاكين لو تورنوا دو لونا فون تونيزي دوينا الاث يوين ما صوضن غير لا كان 21 رايلين دي لا موريتانيا فوالا دويكيني إد دي سالن إد دوخما تسميكتا كان لي او 20 لو باك يسعى مدروس 8 ميوران يتسكن لا سيليكسيون او 20 تمورت الجزائر 8 ميوران وكيني دادا ميلود عبد السلام الزروق مروان منصر عبد الجليل بوكرمة محمد حميدي محمد رضا بولبينا عديل برا خليل تيتراوي ياسين ماد السير بين سعان مدروس 7 ميوران سي تري امبورطون لي شيفر كاينين باسكو سي لافونير دونك 7 ميوران يسعى سيربي سين غرس سيدلو اسما يسعى 4 يميوران ومن بعد اداس لا جي اس كا 3 يميوران عارفين ودايفا نشط جبري فارس اكد رمضان عبد اللطيف سيستان كارديان بوت هو كينيا ومن بعد اداس لمسيو 3 يميوران نم لا جي اس كا سين غرس اديرين قسطنطين سي سينيوران سطيف سينيوران ويض يون تربويا يمخالفن فوالا دوكينين إذا سالن إبغير هذا الدويغ الساكنين أدينا كان يظلين يفقد صور لفاف باللي تربوياتين قوران يسنين le contrat tripartite قارن une direction la FAF la direction du club un cabinet d'experts donc سنين 19 تربويا sur 20 هكا يتدنا la FAF يشوف يضرب بجي اس كان وستنيا نرا تسنكاروت بالك تستنيا ونزرانا ما فغا في دينين ميلا ازستنين او ستنيا نرا
امي كي تولي نتا الوف اسكو ذا الحق نسنو السنيين راه خدمنا تغيرنا ان كابين النظام نو توت ليبرتي بلا ما نبوزي ناس نا ذا شو عكوير يوفن ذك وياكيني ان شاء الله هذا جوهم في الناس ارزات نضمع كان وديتي لا ذا عكوير الى جي اس كا ذي الشامبيونا يدي تشدون ضيفين انفاتي دنجبل ناس باش وتيلا ذا عكوير ارزات فوالا الى جي اس كا الدنيا كان يمرد نهضر فيا كاين هي ان بروبليم دو بروفيسيوناليزم لو بروفيسيوناليزم ذا شوت اكوت ويا كاينين امي كيشدو البروفيسيوناليزم سورتو يتمورا من برا دايني غيبوين نبغى غادا نستقسي ماس حسن ايت عبد الملك الناس ما يزمر هذا غادي يجاوب فيا كاينين ماس فغام اون فا اسي اتن كونتاكتين باسكو سي لي ديدنا نورمالمون هادي لي لا ديدنا هكا كيتورا هاد السيغ هذا السيوله باش كني ما يزمر هذا غادي ياوي هذا غادي يني اكويت غاف لو بروفيسيوناليزم كيل لو رول من كل يوم ذي ثربات بروفيسيونال وكيف غير هذا التقصير سورفتيين السيوله هكا تورا انصر ميلا يزمر هذا غادي يجاوب ميلا ان شاء الله تنفي الا يدنا ميلا يدنا هذا غادي يجاوب ما يزمر هذا غادي يشبه ربي نطفيتي أزول مسايت عبد الملك كم كيتسيليض أزول فلا كنسول قسمي أزول ذاك لا سلام كم كيتسيليض صافا دينا الو نحمد ربي أطار الحام يحمد حال سينو أخنا نحمد ربي ابسوليمون شتي تورا كاين السودان يثلثنا غير الألمان باسكو 19 اون ألمانيا واقيلا que je vis en Allemagne depuis une vingtaine d'années. Que je suis en Allemagne. Mais après, je suis Soudan, السودان دا خدام ايه الناس كان مسايت عبد الملك شتيني السنوض سورتو قالك الى فيديراسيون دونك تتبع اللي احتيرو فان ماشي ذينا كان تصريد لوروب كومون سا سباس كويس نبغى نزار ما الا تمرض هذا غيدينيض اول غاف الفونكسيونمون دان كلوب بروفيسيونيل ذا شيء الا خلي يخدم يوان دا شو الدور بايض امكي لا ريبارتيسيون دي طاش دون ان كلوب بروفيسيونيل ما تمرض هذا غيداوي فيا كينيا ولا شو خليف دونك زوارا يعطيك الصحة ما تكتبني ساكنة نصف ما بعد نصف مشتاقين دونك الكلوب بروفيسيونيل إلا يولي مجرد هذا نور بخلنا فرطاس يعني مقارن لاست اوروبيان لي بي باغ اكزومبل l'Espagne, l'Italie, l'Allemagne. Donc, vraiment, c'est quoi un club professionnel. Donc, je ne connais pas les spécificités du management sportif. Donc, il y a d'abord ce qu'on appelle un directeur général. Le directeur général, c'est celui, dans le PDG, celui qui préside le conseil d'administration. Donc, c'est-à-dire l'organigramme de plus souffle. Donc, il y a un PDG. Donc, le président directeur général, c'est celui qui préside tout. Donc, après, il y a en deux parties. Il y a le côté administratif, il y a le côté technique. Le côté technique, la chose. Le côté technique, ce qu'on appelle le premier vice-président. Le premier, il y a le vice-directeur. Le premier vice-directeur, le directeur sportif. Ni à l'anglaise, et le management à l'anglaise. Je suis par rapport à l'anglaise, le manager à l'anglaise, c'est un actionnaire du club. L'entraîneur principal de l'équipe première, c'est un actionnaire. Donc, il a le droit le PDG du club, le président du club, directement le recrutement, donc il a le directement d'autres services. Exemple, le côté administratif, parce que c'est un actionnaire. Oui. Donc un actionnaire, il a son mot à dire. Oui, c'est à l'anglais. C'est pour cela que parle de manager en anglais. C'est le manager classique. Comme les pays du sud, l'Espagne, l'Italien, l'Allemagne.
il y a le vice-directeur sportif de la chose. Donc, le vice-directeur, le directeur sportif, le DTS. Donc, nous avons le rôle de la chose. C'est-à-dire le projet sportif. Donc, c'est le directeur technique avec un projet sportif, ce qu'on appelle la politique de gestion technique, le développement technique du club. Donc, toute catégorie confondue, à la main de moins de 20 ans. 20 ans, non, 21 ans. Sauf que le senior, donc, le senior, c'est en collaboration avec l'entraîneur des seniors. Donc, toute la politique sportive de développement au niveau de toute catégorie jeune, il est le directeur technique, le médecin, il définit des grandes lignes en collaboration avec ses éducateurs et ses entraîneurs de toute catégorie confondue. Là, le directeur sportif, il est en mesure de créer ce qu'on appelle une cellule de recrutement. La cellule de recrutement, il y a deux aspects des choses. C'est deux tâches. La tâche de Mzouris, c'est une cellule beaucoup plus à côté professionnel, ça veut dire l'équipe première, c'est-à-dire, recruter exemple les joueurs, quels sont les critères de recrutement des joueurs, maintenant recruter un entraîneur, quels sont les critères, et ça de recruter un entraîneur pour l'équipe première. Donc c'est la cellule de recrutement sous la responsabilité du directeur technique sportif de DTS, à de recruter l'entraîneur pour l'équipe première et de recruter les joueurs pour l'équipe professionnelle. Donc, monsieur le président du club, a dit que le président c'est un ancien joueur de la donc, ce côté technique, le président. Le président de Kim, on a des Kim qui est avec une négociation. Donc, on dit, sur le côté professionnel. Allez, sur le côté de centre de formation des recruteurs. Donc, les recruteurs au niveau de centre de formation, c'est à partir de 15 ans. Parce que le centre de formation, à partir de 15 ans, 16 ans, avec je me dans un centre de formation, je commence à partir de 16 ans. C'est dans la formation, car dans la pré-formation, c'est sur le côté technique. Le côté administratif. Le administratif, dans le deuxième vice, mais je le rôle l'infrastructure. Donc, tout ce qui est l'infrastructure, le club, le terrain, le stade, l'enceinte du stade, les terrains et tout. Donc, il y a beaucoup de choses de l'infrastructure, le bon déroulement, du développement du football au niveau du club, ça, pour les catégories jeunes, pour le centre de formation, pour l'équipe première. Qui est l'infrastructure, ça. Les restaurants, les locaux, les terrains les déplacements, les bus, le médecin. Ça veut dire le médecin est responsable. Le commercial. Le commercial, il est en deux choses. La chose commerciale. Et le commercial, il a le marketing. Donc, tout ce qui est marketing, c'est géré. Il y a un autre côté des commercial, la billetterie. La billetterie, chaque match du week-end à l'extérieur, à l'intérieur, exemple, donc la gestion de la billetterie, parce que c'est le club. Le plan dans le Coran, la communication, il y a de la gestion, ce qu'on appelle le service. Un cas, gérer la presse. Donc, ça. Un responsable de la communication, le médecin gère la presse, tout ce qui est des forums, il y a quelques sur du site internet, des forums, donc c'est là une cellule, donc service de presse. Donc la communication est tirée avec service de presse, c'est le rôle avec ce qu'on appelle la mise à jour du site web du club, et ce qu'on appelle aussi la relation avec les institutions. Exemple avec la fédération, avec la Ligue, avec la CAF et avec la FIFA. Donc, c'est-à-dire le rôle des gens de la communication. Mais si une personne, un secrétaire général, un secrétaire du club, donc c'est des départements. Absolument. Voilà, le point. Donc, un autre point, par exemple, il y a un seul plan, sur le plan technique, le plan administratif,
Un autre point qui est important dans un club de football professionnel, le staff médical. Le staff médical professionnel, c'est des choses. Donc, il est juste conçu par les spécialistes uniquement. Donc, il y a ce qu'on appelle ce qu'on appelle des spécialistes d'ailleurs, des kinésithérapeutes, ce qu'on appelle les diététiciens, les ostéopathes, ce qu'on appelle les podologues. Le podologue a dit, on peut repasser aux arrières à la chute de Manas, le podologue, a dit, donc ce qu'on appelle, c'est la podiatrie et le traitement non médical du pied. Donc, donc, c'est un nom d'ailleurs qui est dérivé du grec, arnes pous podos, génitif, pour pied. Donc, les mesures prises par les podiatres et proviennent des domaines de la médecine interne, de la dermatologie, de la chirurgie et de l'orthopédie. Donc il faut des spécialistes, c'est ça, il faut des spécialistes en la matière. Donc ils comprennent des mesures thérapeutiques, préventives et curatives relatives au pied. Donc il doit y avoir un tout petit décalage, un tout petit truc, donc là les spécialistes donc voilà. Donc oui, en relation avec qui? Le service le staff médical c'est en direct. Allez ça avec le staff technique, allez ça avec l'entraîneur en chef et le préparateur physique. Voilà. Avec une bande en deuxième position, avec différents experts médicaux. Les experts médicaux, la relation les cardiologues, les chirurgiens et les radiologues. Voilà. Mais des instances dirigeantes du club, quel président le conseil d'administration, il y a le rapport Rengaro. Après, il y a deux départements. خاطر ما حاجه كراف يقلع انا يزور ما يزور لونترينور يزور بريباراتور فيزيك من بعد خدمنا رابور افيك لو ديريكتور سبورتيف افيك لو ديريكتور افيك لو ستاف ميديكال pour soi-disant libérer le joueur parce que sur le plan médical il ne peut pas être il ne peut pas être bon au service donc le service il n'est pas bon pour le service donc voilà الحاجه اللي غنسنقالو زمراك elle est très importante professionnel qui gère le club professionnel, les supporters. Les supporters, donc c'est ce qu'on appelle les fans, c'est un bien d'un club. Donc les supporters sont un rôle important, déjà la billetterie, et des supporters dit la billetterie, dit le marketing. Là, je suis la billetterie, je suis le marketing. Donc ça, la billetterie, via les supporters chaque week-end deux week-ends sur deux matchs du mois à domicile, deux matchs à l'extérieur, ça dépend de la programmation. Le marketing, donc tout ce qui est un lien avec le club, c'est-à-dire par exemple de la vente des t-shirts, la vente des maillots, la vente des objets qui ont en relation directement avec le logo du club, donc des chaînes de marketing. Donc, l'animation du match du week-end. Voilà. Et nous, j'ai demandé l'animation du match du week-end. Les supporters. Les supporters, mais j'ai demandé l'animation du match. Donc, ça donne quoi? Ça donne ce qu'on appelle, sur le plan psychologique, et pour l'équipe première. Donc, c'est un bien, ça dépend des supporters du terrain. لا شو دعني قلنا قندنا درنو لي سيبورتر كذا شو يزمرن دعني درنو باينين لها انا طوري لها لا تيليفزيون دو كلوب لو كانت كريم لا تيليفزيون دو كلوب اكزومبل جي اس 4 لا تيليفزيون هذا سنوا يا بونين ورس السيبورتر القبائل يعني الثلاثه لي زامورو لا جي اس كي يسمى لا كارت دابونمون دونك نازلوا لا كارت دابونمون نكون كورس تخدم في المثله 100000 في وكور سي ان اكزومبل ناس تخدم 50000 في وكور Mais il y a 1 million de supporters un peu partout à l'échelle nationale et internationale. On a un abonnement. Donc, il y a une salle qui sort. Donc, nous avons un abonnement. Donc,
يديروا من السيبورتر ولا ديروا يعني لو لي سيبورتر الكلوب فوتبول بروفيسيونيل دونك الواقع هي الكليه مالوريزمون باش كذا غنبداو نصوت par exemple ثمن الساكت تسولي باللي لا جي اس كي انا افيك البروبليم كيت ليسونس شري سال تبع باللي كي جوار ديال لا جي اس كي ناس الكونترا من بعد ريزلي ناس الكونترا ابارامون واقيلا ورص انا الكوا شنو وناس تغوت باللي جوارني نطرش واقيلا مغزى غير سميث دونك نشتاقين يزوجوا le rôle d'un directeur technique sportif, un DTS. Malheureusement en Algérie, le DTS il est réduit aux jeunes, soit dit le directeur technique sportif c'est pour les jeunes. Le directeur technique sportif c'est pour le club, c'est le DTS avec des recrutés l'entraîneur des seniors de Mzouarou. Si le DTS médecin يخدم l'entretien tête à tête l'entraîneur des seniors, si notre dans comme club de définir l'idée. Par exemple, des objectifs. Mais l'entraîneur, il fait travailler sans collaboration. Nous connaissons vraiment le travail de Waya. Et l'entraîneur, il dit la feuille de routine. Donc, la chose la feuille de routine. Ça veut dire que, à travers la discussion avec l'entraîneur, ni en chef, ni de recruteur, ainsi qu'il y a une mesure, ainsi qu'il a des qualités requises pour qu'il puisse répondre aux exigences de notre Mais maintenant, باللي يسن الميتريز سون سوجي اللي ما في الدنيا في الريكروتير من بعد ما تكفوا لا سيزون لا تكفوا لا سيزون الى فاز الي ويخدمن يعني مقارنه مثلا واش يسكن لا نوت واش يحسبن سو بلان تكنيك سي لو ديريكتور تكنيك يحسبن يزور نسكن اونترينور كي يولن يقول خاطر هذا الماتش يصير تربح هذا الماتش امي اسكو بالخدمه في دو ازار ما تخسر الماتش اسكو فريمون سي لونترينور بروبليم ولا لي جوار دي بروبليم دونك كيكون قريبه ديال التحرير كان كنيسيما لونترينور دونك قبل ما نبغاش قبل البريزيدون البريزيدون ما ميم با الدروا ديالها ونسالك الدروا هي قبل يهضر يقدر واحد ديريكتور تكنيك سبورتيف مينس فوالا نيتستا comme ça qu'on met la note, c'est comme ça qu'on a un niveau soi-disant, c'est ça, il faut mettre football professionnel. Président, président, assistant, il y a un de recruter un directeur technique, il y a un de recruter un spécialiste.